Guys, sekarang si Blacky punya temen nih. Ini namanya si Oren. Oren ini sudah menggunakan baterai ya guys. Ini boneka kucing yang sudah menggunakan baterai dan juga sudah ada suara cicitnya. Gimana reaksi si Blacky? Kita lihat yuk. Wah, si Blacky ketakutan guys. Dikiranya ini kucing beneran tuh sampai ditampol-tampol. Buat kalian yang punya kucing di rumah, nggak ada salahnya guys belikan mainan kucing ini. Coba kalian cek dulu di keranjang kiri bawah dapat harga berapa ya. Tuh si Blacky aja sampai kesenangan guys, apalagi kucing kalian. Untuk warna, kalian bisa sesuaikan ya saat order. Check out-nya di keranjang kiri bawah ya guys, jangan sampai kehabisan promonya.